Kia ora whānau, ko Ahu Tōlani Whare toku ingoa, ā, nō te iwi o Ngāti Maniapoto, me ngā iwi o Hāmoa, Niue me Tokelau, ā, ko toku ngākau nui, ko te kanikani. Ā, ko tēnei tuku rōpū ko... Identity! Ā, i tūtaki mātou ki te kura ōrite, ā, i haere ētahi tama ki te kura o Owairaka, ā, me ētahi ki te kura o Ngā Puna o Waiore. Ā, i tīmata mātou te kanikani i roto i te whakataetae Bring It On. Ā, i muri i tērā i kōrero mātou ki a mātou anō, ā, i whānau mai he crew, āe. Ka parakati mātou, ā, tata noa ki te rua, ki te whā rā ia wiki. Ā, ko te whakataetae uaua, nā, ki ahau, Tērā, ko te whakataetae ā-motu, nā te mea he maha te, ngā tangata tino rawe ki te kanikani, ngā whetū i roto i te ao kanikani ki ahau, ko ngā Shit Kings nō Japan, nā te mea he tino koi o rātou kanikani, ka he tino rawe te kite i a rātou. Ko tā mātou hiahia ki te pahū, kia taea te ao katoa te mōhio i a mātou, ko wai mātou, pēhea tō mātou kanikani, ka taea mātou te whiwhi he mahi, tērā pea ki te taha o Beyonce, o Missy Elliott, tērā pea. Ina kei te hiahia koe te mahi, me mahi, me mōhio hoki he maha te mahi ina kei te hiahia koe te, um, te kanikani, um, like ki ōku nei whakaaro ina kei te hiahia koe, well, kei a koe te mauri ki te mahi.